Армияҕа күһүҥҥү хомуур салҕанар. Горнай улууһуттан быйыл 10 эдэр дьон дойдуга ытык иэстэрин төлүү бараары оҥостоллор. Психологическай социальнай көмөнү оҥорон уолаттар сулууспаҕа бигэтик бэлэмнэр. Сыл ахсын Аҕа дойдубутун көмүскүү дойдубут араас муннуктарыттан 18 саастарыттан сүрбэһити саастарыгар дылы эр дьон армияҕа ыҥырыллаллар. Ол курдук быйыл Горнай улууһуттан күһүҥҥү ыҥырыыга уопсайа 10 уол барар чиэскэ түбэстэ. Состояние здоровья призывников положительное, все практически годны к военной службе. Это, конечно, заслуга в первую очередь и врачебного персонала нашей больницы, нашего района. Ну и, естественно, большая работа была проведена в военном комиссариате. Улуустааҕы дьиэ кэргэҥҥэ уонна ыччаты өйүүр социальнай-психологическай киин үлэһиттэрэ хаһыс да сылын армияҕа ыҥырыллыбыт уолаттарга этэҥҥэ сулууспалаан кэлэллэригэр сүбэ-ама биэрэн көмө буолаллар. Үрдүктүк хаанан барыахтаахтар ситике. Бу мин я, мин күстээхпин, мин кыайыаҕым, бардым преодолейдыаҕым, көрсөр ыарахаттары диэн санаалаах бараатыахтаах уол. Олор билигин көстөн көрдөххө оҕолор бэлэмнэр эбит. Үчүгэй баатырыктаахтар бары үөрэ-көтө, ким даҕаны маннык хамныбыт санаалаах суох. Армияҕа барар уолаттар ыал эбит буоллахтарына, аҥардас биир оҕоҕо ый аайы компенсация быһыытынан 12-13 тыһыынча кириэти түһэр. Онон солдат дьиэ кэргэнигэр сөптөөх көмө көрүллэрэ үөрдэр. Ыҥырыллыбыт уолаттар этэҥҥэ сулууспалаан кэлэллэригэр бука бары бэлэмнээхтэр диэн военнай комиссар бэлиэтии этэр. Күннэй Спиридонова, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.